ty dostałeś? Zapaliło jedno. I Sofii. Dawaj to. Nie? Nie dzisiaj? Co to za oczy? Mikołaj przyszedł do naszego synka? Zobacz jakie oczy ma. Boże! Zdrożyły tak wodzie za tym. Zobacz co tu jest. Co tam tatuś trzyma? On ma oczy jak za serem. Bo ja lubię te grzechotki. Zobacz co to jest. Takie prezenty dostałem od Mikołaja. Tak.